Kvintett ja ilma pikema jututamalt tutvustaks teile neid mehi, kes minuga siin on täna mängima tulnud. Trompetil Loit Lepalan. Saksofonil Mati Tibar. Kontrabassil Andres Alaru. Trummidel Mihail Nikitin. Meil on Jüri Kõlvart, mina mängin klaverit. Ja me avasime oma seti siukse vana tuntud looga nagu On the Sunny Side of the Street. Ja mul oli isegi mõtet hakata tutvustama, et kes siin soolot mängisid või mänginud. Me mängisime kõik siin ühe väikse soolo. Ja nüüd jätkame ühe sellise meie täna õhtus ainukese bossa novana ja selle nimi on The Shadow of Your Smile. Thank you.
Shadow of your smile. Aga nüüd me läheksime päris sinna 60-ndate radale. Selline mees nagu Horace Silver oli kunagi. Tema oli pianist ja suurepärane helilooja. Ja me mängiksime teile ühe tema loo. Selle nimi ongi Silver's Serenade.
Maci Kibar, Andres Avaru, Mihhail Nikitin. Ja tänase ürituse nimi oli tegelikult niimoodi, et Jüri Kõlvarti kvintett ja seal oli väike featuring, selline erikülaline. Ja selleks erikülaliseks on Helen Lepalan. Ja ma usun, et Helen juba räägiks väikult ise, mis laulukese teile olema. Tervetust minu poolt, armsad inimesed. Tänan, et te siin meiega aega vedate. Ja mul on ülimalt suur rõõm olla Jüri kvintetiga siin laval. Ja ma olen valinud mõned sellised kuulsad armastuslaulud. Esimene nendest on Fat Livingstone'i I'm Through With Love. Et algab natuke melanhoolselt, aga pärast järgnevad lood on juba positiivsuse suunas. Läheb lõpusemaks. I have given you my true love, but you love a new love. What am I supposed to do now?
Fitzgerald. Kõik teised järgi.
on olnud sinnamaani, et kandida täitsa pausi. Aplaus, palun. Thank you.
Billy Strayhorni loo, looga Take the A-Train. Ja nüüd üks imelust Jazz Vals, mis oli originaalselt küll Disney filmist, kuid seal ei olnud niivõrd Jazz Vals, vaid tavaline vals. Ja meie mängime Jazz Valsina täna üks ilusa loo nagu Alice in Wonderland. Thank you.
see oli siis Alice in Wonderland, vaieldamalt üks minu lemmiklugudest, mis jazzistadarite hulka kuulub. Aga nagu näete, siin hakkab juhtuma huvitavaid asju. Saksofoni mängija panin saksofonista tiivi peale. Ja Mati nüüd laulab teile paar lugu. Esimeseks looks on vana tuntud jazzi standard Angel Eyes. Have you ever had the feeling that the world's gone and left you behind? Have you ever had the feeling that you're that close to losing your mind? You look around each corner, hoping that she's there. Doesn't do a bit of good. You got the seat till you find, are you never unwind? Love's not around, but it's uncomfortably near. My old heart ain't gaining ground, because my angel eyes ain't here. Angel eyes that old scent. They glow unbearably bright. Need I say that my life's misspent will angel eyes tonight. So drink up, all you people. Jokes on me, pardon me, but I've got to know the facts uncommonly clear. Got a fire was now number one, and why my angel eyes ain't
on me, but I got to run. The facts uncommonly clear. Got a farm who's now number one, and warm angel eyes and tears. Excuse me while ja järgmiseks tuleb vist üks ainukene Eesti lugu. Õnnelik õhtu, ole naisso. Thank you.
tunni me koos seda olema veel. Ja rääkida meil on äkki nii palju, et see on puudu jääb. Hoopis teisiti veel oli eile, mind pahandas kõik märjaks mahtlitsa. Praegu las lup, seal pilvede kõrgusel tulla nagu jaksab vaid. Kas pole õnnelit tõttud, et see on vinge küll kuul ja hange meil ees. Kui tunda on hea, et nii on meil püsus, ei kaata teine teis ja et meil mis ei nõu. Ma ei saaksin meest, kui tahab, siis laulab ka. Rohkem ei laula. Kahju muidugi. Aga järgmises loos Matti mängib teile saksofoni imeilusa loo. See on Body and Soul. Thank you.
Pardois. Ja mida ei kiit en rongi. Ja minu on Jüri Kõlvart ja ma mängin klaverit. Natuke räägin, et Loiter üldse veel nõus välja tulema niimoodi spetsiaalselt selle mängu jaoks. Aga näed, pidi sõjast telefoni kõrest ja tõmatsi poe, et teeme muidugi. Võiks ole. Ja üles on kallinud, et see rohku sai, et meil on Mati saksofonil laval, siis ma pean piinlikusega tunnistama, et mina Mõtid tõesti enne ei teadnud. Aga lihtsalt nii noor, jah. Neil on generatsioonide vaheline bänd. Loit selle mõtte välja käis ja võtsin loomulikult kinni, sest ega Loit mingid jamasid ei soovita. Vaat, ja ainuke asi, mis minu poolt oli sellele bändile koosseisule pakkuda, et me ei ole kui koos sellise koosseisule ühtegi kontsertidega tannud, aga Andres Aaru, ja Mihail Nikitiniga ma olen mänginud siin samas klubis mõnel jämmil natukene. Vot. Ma ei julgegi lubada, kes selle... Ah, teed töö Big Bandis ka. Jaa, seal olen ma ka natuke mänginud, jah. Aga muidugi ma ei teagi nüüd lubada, et kas sellise koosseisuga enam kunagi üldse mõni kontsert tuleb, et see praegu see on ette võetud niimoodi, et on selline ühekordne projekt. Võiks. See on õnnelik õhtu. Nüüd on õnnelik õhtu, aga ma paluks ka Helen Lepalane siia meie erikülalise tagasi lavale. Ja me ei mängigil teile õnnelik õhtut, aga me siiski naeratame teile. See on Charlie Chaplini muusikale kirjutatud Smile. Ja, parem sa ütled Elilu ära, muidu ma jälle ajan selle kellegi teise kaela. Noh, ei ole see asja, mida ei ole. Aga jah, kõige toredam ja parem on ka detsembri õhtul naeratada, isegi siis, kui tundub, et kõik on väga halvasti. Sest kõik läheb mööda. Thank you.
ja nagu me mõju päeva arutasime seda eesma kaksid mõju, võtsin ka kõik kõik alusest kokku ajama mõelda. Siis arutasid ilusti, et peasi tuleks üks juba mõnus, tore õhtu. Tuli. Ja minu arvates küll on kõik on korda läinud. Andres, mis sa arvad? Ma saan täitsa nõus juuri. Aga soovitan kindlasti jälgida selle klubi kontserti graafikuid, aga kevadel ei jälle tea, mis saab, eks ole. Mis võib juhtida. Aga veel kord aitäh teile, et te kuulma tulite ja peastate kohtumisteni. Made you